Hayat şaşırtır hep zaten. Yemek yapmadım. Ben gittim öyle giderken. Ben biliyorum. Umudum kalmamışken. Yemek bir güneş yaparız. parlar Beklemedim. bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Beklemedim. Ben gittim öyle giderken. Hiç umudum kalmamışken. Bir güneş parlar bazen. Pilav aldım. İyi. Ustayım. Ben istiyorum. Hani yemek yapmayı bilmiyorum ama sürmeyen ne olacak? Fırınlayan. Ne kadar zor olur. Yani. Biz neye bakacaktık? Pideleri yaktın ya. Ona bakacaktık. Kanatlarımı, ilacın Ula koş yaktın. Sen de.